саламатсыздар ма? Еуразиялық банкте автомобильді учеттан шығаруға болады, я сатуға болады деген сияқты учетқа қоюға болады. Еуразиялық банктің клиенті болсаңыз, госуслуги деген бар. Переоформление автомобиля деген бар. Продавец болсаңыз, учеттан шығарасыз. Оплата ласты, қалай ол жұмыс жасайды? Сумасын белгілейсіз автомобиліңізге, учеттан шығарасыз. Сатып алушы Евразийский банк ақшасын салат ясыз, сіздің ақшаңыз. Так, үшінші, покупатель учетқа салат, приложение арқылы. Бұл Евразийский банк сізге ақша аударады. Мен шықпай тұр көрсетейін, автомобиль жоқ мен. Так, покупатель болсаңыз, онлайн поставка я учетка, я безналичный расчет, гарантия берілет. Продавец суммасын белгілейт, учеттан алат, сіз Евразийский банк ақша саласыз, учетқа қоясыз, одан Евразийский банк продавецке ақшасын аударат. Барлығы онлайн. Біліп жүрем жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.